Bo a yega i puntra bo mes dikon Rei Salomon no a pidi Dios oro, fama, poder, outoridat ni bida largu, pero a pidi sabiduria pa e por a guia e pueblo di Israel? Sabiduria ta e abilidat duná na hende pa tuma desishonnan korekto. Un hende sabí ta hasi bon uso di su konosementu, pero mal uso di bo konosementu ke men aktua den bobedat. Kisas bo tambe ta pará dilanti un reto grandi den bo bida i mil i un kos ta pasa den bo kabes. Hou, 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 hou! No ansha, ni desmotivá. Step back i pidi Dios sabiduria. Dios ta generoso pa loke ta trata sabiduria i el a primintí lo siguiente, Si kualke un di boso falta sabiduria, resa pidi Dios i e lo duna bo e, pasobra Dios ta gusta duna tur hende sin limite, sin tira nada na nan kara. Studia hopi i yena bo mes ku konosementu ta bon, pero falta di sabiduria por stroba bo di apliká tur loke bo sa na e manera korekto òf den e tempu korekto. P'esei, mi ke challenge bo awe, pidi Señor sabiduria, anhelá sabiduria i aktua den sabiduria. No bira esklabo di bo terkedat. Ta para skibí ku prinsipio di sabiduria ta karga rèspèt pa Señor. Ban aktua den sabiduria.